evento más esperado. Sábado 29 de agosto, en Moyotepec, Morelos, te invita a su tradicional presentación de Rey de Ingenios 2015. No te lo puedes perder. Prepárate para el gran impacto musical. Llega la banda que viene arrasando con todo. Banda Estilo de mi Pueblo. Estilo de mi pueblo. Alternando toda la noche la institución sonidera de todos los tiempos. Sonido Arlekin Latino. Arlekin Latino. Sonido Arlekin Latino. Y para que siga la parranda, actuación especial de Joan Mix. Ella está por un accidente, no me importa si te crees, no me importa si has seguido por ahí. 29 de agosto, Sonido Arlekin Latino, más impactante que nunca. En Moyotepec, preventa de boletos, carros de museo, invita, ayudante municipal y candidatas. Te esperamos, no faltes, allá nos vemos.